za takie żadne studijne miejsca byli takie przedpróbowania albo takie przyjmowanskie zrzeczenia trudne. To jest archiwum wiadomości, wsze umiejskie smery, śpiew a tak dalej, hudźba. To jest najpierw takie przedzrzeczenie było, hat zu tekmani docowa. A net je te archiwne wiadomości, a to by się jara obmierzowane, te studijne miejsca, ja nie wiem, kiedy to by się to na 5% mu odliczyć nim, ale a te są tym zrobili miejsce przyjmowanskie zrzeczenia, a to tam było, a ta net, to by się gus nikak w tej hektyckiej sytuacji tam zapoczął Małkusk pojakotać. A najmniejsza ta tam była, a nie obstała, a potem jsme se jemu obonili po tej univerzitě. Ja jsem tam rozprawił, jak ta věc leží pola něje. A daště ona junu tam se přepočala, ona je potom dostala te studijne místo a je děnca ještě na tom institutě jako vědomostná soboděvačka tam.